Fáilte ras go Skull Swiftie ina bhfuil mise ag freisin síos gach éire de chuid Taylor Swift chun sibse a olbhúd an iarastóir an bhléin sicún. Inmh tá Thomas seach sa dar éire. I gabhfuil is inné ag gís achtar Connie Taylor amach le Fearless. Formid an Kate Buckle car callúil san album seo. Tá tagart de Joe Jonas san air on Forever and Always agus ar na hafid in Mr. Perfectly Fine. Buig Taylor album na bhliana le Fearless. Agus base a Fearless era in Orlan after shot like Kanye West. I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. Tug nóta the sin beis le táchtach níos déine. Is sé óir dá níor seo agus mar sin bhí glúir glitz agus sparkles buinte leis an éidig. Ach an rud is táfachtaí ná an fringe. Adas gúil tú an seo dhéanamh le do cuidéidig ní bhíh aon doubt gur the Fearless era atá tú. Tá trí arrán an album seo le feann den Eras Tour. Siad Fearless, You Belong With Me agus Gone Hours Love Story. Agus má tá tú géirdal céim níos fuide bhí cleachta an Budapest seo ó You Belong With Me. Anis becor go bhfuil go thomlan réig den Fearless era an bhléin sicún. Ach má a níos máin sporadí bí am an céidir eile agus méid fléis.